வந்து дайындаймыз да оны жаңағыдай май саламыз мына кішкентай лаққан қарны ғой ешкінің қарны бар еді осы кішкентай несі бар көп сүтке салып үстіп қазылап аламыз Адемы ақаймайды. Ассалам айкем. Азына. Храма! Ана сәрі храманы түсірдің ба? Сәрдік. Телефон келді. Мен осы жерде малшылар қарайын. Мал дәрігері болып істеймін. Мал дәрігері. На бакай бізде еще тұр бар ғой үш төрт солар қарайды ғой бұлсын малың ауру басылмады ма алып кететін болдық қой соны малға қосылып кетсе ма жазылды уже бірен саран қал оғлайын болмасын еші мүмкін дендерің сау болмасын дастарханың бар болмасын қойда қырда бала шағаң болмасын мал жаның болмасын бармақта бақ бер бәрі жақсы болсын келер көмек Қазақстанға барып қамайды бір екі күн болып соны әлі келеді кел көрейін келесі бағат дейді жоқ ол жерде ана кімде оны сайлауда бағып отырмыз ба жоқ сайлау көшіп кеткен ерна қалай дейді өзім баға беремін дей ма
Ağal men kömökçü bola beriñizde biz onu görämiz. Çalım çıdamay. Kaç yılga joldasın? 68. Ой, бу кичкентай. Жасы күн онда багы була дигин. Вот я. Айлагым. Мәсен жасанды бир жерге барып келдим ой. Йоп, не кан жол жок. Жанып тұр ма? Жанып тұр, не? Бір мал бақсаңыздар мал жақсы. Мәсіне біте зап. Сіздер толқы қойған емес? Қойған емес. Қанша қой? Мен чакыда тұсақ бар. 700 мыс.
Bu bakalım. Çeğen gelin bakalım.